Ayan na. Yeah! Welcome to the egg. Oh. Si Maki. Wow, Legs. Takpan mo itlog mo. Makikita itlog mo. Sarap ng buhay ah. Oh. Oh. Anak mayaman yan. Oh. Oh. Sige. Kaya pa. Abot pa. Abot pa. Aba. Laki tiyan ah. Hmm? Ang laki ng tiyan ni Maki. Maki. Poging Maki. Oy. Ah. Wow, wala na ring leeg. Ay, gana. Hi. Masungit. Sungit yan? Masungit ka? Hindi ka pa nagwiwiwi.